Rezistans la, boukou kamarad konn Rezistans, nou napa fer parey kouma bann lezot parti politik. Nou kontribision, se pou sanz statu quo. Nou kontribision, se pou transforme. E parey kouma dimoun kouma nou inn amenn batay pou larekonesans di 1er fevriye kouma zour ki nou bizin dekrete konze piblik pou komemor labolision de lesklavaz, parey zordi, nou pe deklans labatay pou ki lepep de Moris ena larekonesans ki bizin a Anna de Bengale. Nou pe reklam, premierman, zordi, ki Leta morisien met enn komision dibout ki konpoze de tou bann parlmanter de tou bor, konpoze osi de bann manm bann mouvman politik extra-parlmanter kouma Rezistans ek Alternativ, pou konplet bann resers istorik ki neseser lor sa lie la. E Rezistans ek Alternativ, nou pe demann ki ena prinsipalman trwa amannman konstitisionel. E sa komision la, li bizin travay lor sa bann amannman la. Nou panse ki Konstitision Moris bizin ena enn preanbil ladan. Ok? Li pa sifi fer sinpoziom, me bizin travay pou integre dan Konstitision Moris enn preanbil ki, premie kiksoz ki bizin dir dan sa preanbil la, premie kiksoz ki tou zanfan sa pei la bizin kone dan bann zenerasion ki pe vini e pou leternite, ki sa pei la inn ne par enn sistem ki'nn dekrete kouma krim kont limanite. Deziem amannman konstitisionel ki nou panse extrememan inportan pou evit nou boukou bann problem ki souvan nou gagne dan sa pei la, se pou rekonet ki tou bann popilasion morisien ki inn viv lor sa later la ziska period pre-1835, inn sibir bann atrosite. Nou bizin rekonet sa atrosite la. E li bizin form parti dan Konstitision. Si bann la pa amenn sa Konstitision la, nou, Rezistans, enn zour nou pou amenn sa kalite Konstitision la. Trwaziem amannman konstitisionel, se pou rekonet ki tou dimoun, a koumanse par Anna de Bengale ek so bann kamarad, swivi de tou dimoun ki inn fer maronaz, inn fer larezistans kont lesklavaz, pou rekonet sa bann dimoun la kouma bann father e bann mother, kouma bann freedom fighters, e rekonet zot kouma bann ero e eroin dan nou pei. Sa selebrasion le 1er fevriye pa sifi. Nou Konstitision bizin integre le fe istorik de nou listwar. E pou sa, bizin enn preanbil dan nou Konstitision. Se sa konba Rezistans ek Alternativ.